Ndasubiye kubaramutsa mwe banywanyi mukurikira imboneshakure yacu ari nayo yanyu Shiramatsiko TV. Ni imboneshakure imwe rudende dushikiriza inkuru n'ibiganiro utaronka ahandi. Uyu ni umwanya w'amakuru agezweko ari kuvugwa ngaha mu gihugu c'u Burundi, aho ino mboneshakure yacu ari nayo yanyu Shiramatsiko TV bategurira amakuru atandukanye kandi ahambaye aba ari kuvugwa mu bisata bitandukanye, aho twibanda cane cane ku makuru aba ari kuvugwa ku gateka kazina muntu, aba ari kuvugwa mu butungane, aba ari kuvugwa mu cibano, aba ari kuvugwa mu mutekano, aba ari kuvugwa muri politike, aba ari kuvugwa ku mbuga ngurukana bumenyi ndetse n'andi yose mutamenye mwaranyagejwe turatohoza amaze tukabashikiriza ido nido. Twabateguriye amakuru ahambaye cane arabana n'umutekano, aho ariko haravugwa amakuru ateye ubwoba kandi ababaje mu gisoda c'u Burundi, aho abasoda batari bake bariko baragwa mu ntambara iriko irabahuza na M23 muri Kongo, mu gihe abasoda badatahura ico bariko barazira kandi batazi neza ico bariko bararwanira. Hakaba hari amakuru ateye ubwoba kandi y'ibanga duhejeje kuronka, twabwiwe n'umujenerali ahambaye cane wo ku rwego rwo hejuru, avuga ko ibintu biriko birakorerwa abasoda b'u Burundi ari ubuhemu bukomeye cane buriko barakorwa na Perezida Evariste Ndayishimiye ndetse n'akandi karwi gato cane karongoye inzego z'igisirikare ngaha mu gihugu c'u Burundi. Ariko iyo ntwazangabo ikaba yatubwiye ko ibintu bibandanije gutya bishobora gusiga bisambuye igisoda c'u Burundi ndetse bidasize na Perezida Evariste Ndayishimiye, kuko abasoda baramaze gushavura cane kandi ntibanatahura intambara bariko bararwana muri Kongo ico izamarira u Burundi. Hakaba hari integuro ikomeye cane iriko irategurwa n'abasoda ishobora gusiga isambuye ubutegetsi bwa Perezida Evariste Ndayishimiye. Byose nyine twabateguriye turaza kubashikiriza mwido nido ry'aya makuru. Turaza no kubabwira ku makuru ahambaye cane kandi ateye ubwoba arabana n'ibiriko biravugwa ngaha mu gihugu c'u Burundi, aho umushingamateka Agathon yavuze ikintu gikomeye cane, akaba yahaye ubutumwa bukomeye cane Martin Niteretse, aho yavuze amajambo akomeye kandi ateye ubwoba, aho yavugaga nyine ku bashaka kumusamburira umugambwe seneri, umugambwe uzi imbere mu migambwe itavuga rumwe n'ubutegetsi ngaha mu gihugu c'u Burundi. Akaba yavuze amajambo akomeye cane kandi ateye ubwoba yerekana akarenganyo nyine ariko arakorerwa n'indongozi zikomoka mu mugambwe ku butegetsi ngaha mu gihugu c'u Burundi, umugambwe CNDD, umugambwe wahize ko nyine ugomba gusambura seneri mu gihe gitoya cane, none ikaba iriko irakora ibishoboka byose kugira ngo seneri ifutwe ku rubuga rwa politike ngaha mu gihugu c'u Burundi. Byose nyine twabateguriye turaza kubashikiriza mwido nido ry'aya makuru. Saya gusa nyine hari n'andi menshi cane twabateguriye, wifuza kuzajya bama mbere bashikirwa n'inkuru n'ibiganiro bene nk'ibi, ico busabwa nta cindi no gupyonda kuri sabone kugira ngo ko dushizeho amakuru n'ibiganiro ujye uba mbere mu gushikirwa nabyo. Tudatevye rero amakuru yacu tatangurire kuri no nkuru iriko iravugwa cane ngaha mu gihugu c'u Burundi, aho rwasa amenyesha ko atamugambi wo gushinga uwundi mugambwe afise mu gihe hogera muri 2025 seneri itaremererwa gusubira gukora, kuko arazi neza ko n'ubundi n'uwo yashinga wasamburwa n'abakomeye bakomoka mu mugambwe ku butegetsi, kuko bahize ko Agathon atantambwe n'imwe azabaterana mu gihe nyine adashaka kubiyungaho. Ariko Agathon nawe agasigurira abarundi ko adashobora kwiyungwa kuri CNDD, kuko nyine ibyo iriko irakorera abarundi ari ibintu bibi cane kandi biteye isoni bitatuma nyine ayiyungaho. Akaba ariyo mpamvu abandanya urugamba rwa politike, ariko abikoze mu buryo bwiwe, nubwo nyine atorohewe na bamwe mu bategetsi bakomoka mu mugambwe ku butegetsi, barimo n'umunyamabanga mukuru w'umugambwe ku butegetsi Reverien Ndikuriyo wahize ko agomba gusambura seneri mu gihe gitoya. Umukuru w'umugambwe seneri amenyesha ko atamugambi wo gushinga uwundi mugambwe afise igihe amatora ya 2025 y'abashinga amateka n'abakenguza amateka yogera umugambwe we seneri utaba uremererwa gusubira gukora. Agathon bivugiye mu kiganiro cihariye yahaye iradiyo Ijwi rya Amerika mu gisata cayo co mu Kirundi no mu Kinyarwanda. Ariko abazwa ubwo azovyifatamwo be n'abanyamagambwe biwe mu gihe amatora muri 2025 yogera bataremererwa gusubira gukora. Agathon yagize ati: ntawota umwanya ngo ariko yiyumvira ibindi, iyo ntwaro yumve ko iriho ku bw'abarundi, niyubahirize amategeko, bamwe bakore ibyo bafitiye uburenganzira hisunzwe amategeko.
ntawota umwanya ngo ariko aja gufuruguta ibyo afuruguta cane ko ingingo umushikiranganji yafashe n'izagahotoro ni iz'akarenganyo nta n'ububasha abifisiye nta n'ububasha afise bwo gufata izo ngingo ariyo mpamvu n'ubundi ntakwirirwa nirusha nyine ko mu bindi ikindi gihe cyose nagerageza gushinga uwundi mugambwe bawusambura kuko nicyo biyemeje. Ibyo nyine byavuzwe n'umushingamateka Rwasa yagaragaje akababaro gakomeye cyane akavuga ko umugambwe wiwe uriko arasamburwa na Maritini Niteretse kandi akaba yarafashe ingingo z'agahotoro, ingingo zidakiza, ingingo zitabereye, ingingo zo gusambura seneri atacindi agamije. Uwo atavuga rumwe n'ubutegetsi bwa Gitega akaba yasubiye kwemeza ko atarota yicarana n'akarwi k'abantu 10 bari muri biro politike by'uwo mugambwe baherutse kwirukanwa ndetse mu nyuma batangaza ko bamukuye mu burongozi bwa seneri mu by'ukuri atabubasha babifisiye. Rwasa akaba asaba umushikiranganji Maritini Niteretse mu byo ajejwe harimwo intwaro hagati mu gihugu, umutekano n'iterambere rusange kumureka we n'abandi banyamugambwe bagatuma ko ikoraniro kaminuza akamenyesha kandi ko iryo koraniro kaminuza ari ryo ryonyine rishobora gutorera umuti injyane ziri mu mugambwe seneri kuko biraboneka neza nyine ko ingingo Maritini Niteretse yafashe ari ingingo rwose zizuyemwo akarenganyo gakomeye cyane atari ingingo zikiza ahubwo ari ingingo zigumya kongera ibibazo bisanzwe bihari ariko byose bikaboneka nyine mu ntumbero yo gukora igikorwa gihambaye cyane cyo gusambura umugambwe seneri kuko birazwi neza ko umugambwe seneri wari ufise abakunzi batari bake kandi abarundi nka bose bari bamaze kwizera ko Rwasa ari we azatorera inyishu zikomeye cyane abarundi bamazemwo iminsi aho nyine umugambwe ku butegetsi wakoze amabi menshi atandukanye. Abarundi bakaba bari basigaye babona ko Rwasa n'umugambwe we seneri ari bo nyine baje gukura igihugu mu manga kimazemo imyaka myinshi. Tuvuye kuri iyo nkuru nyine yari iriko iravugwa mu bijanye n'imigambwe ngaha mu gihugu cy'u Burundi, amakuru yacu tabandanize ku nkuru ihambaye kandi iteye ubwoba iriko iravugwa mu gisoda cy'u Burundi, aho hari umusoda wo ku rwego rwo hejuru yavuze ko ibintu biriko birakorerwa abasoda b'u Burundi ari ubuhemu bukomeye cyane bwateguwe na Perezida Evariste Ndayishimiye n'akarwi gato cyane karongoye inzego z'umutekano ngaha mu gihugu cy'u Burundi, bakaba barondera nyine amahera menshi cyane ariko ntibarabe ku buzima bw'abana b'u Burundi buriko buragendera muri Kongo kandi iboneka neza ko iyo ntambara bariko bararwana ataco izigera imarira umurundi n'umwe. Inyuma y'indwi umuryango wiwe ucumukuye Clovis Uwimana yashinguwe uno munsi. Ingabo z'u Burundi zirabandanya guhitanwa n'intambara za M23 muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Kuwa kane uheze ku igenekerezo rya 23 ukwezi kwa 11 2023 intambara zarahitanye umusirikare First Class Uwimana zirakomeretsa abandi basirikare b'u Burundi tutamenye neza ibitigiri. Kuwa gatandatu ku mugoroba indege izanye ikiziga ca Clovis Uwimana yarihenze aho kururukira ku kibuga c'indege ca Bujumbura ishikira ahasanzwe haja indege zisanzwe, ibyatumye abari ngaho bose babona ikiziga c'uyu musirikare n'abandi batandatu baje bakomeretse cane. Umuryango wa Clovis Uwimana waracumukuye. Umuryango wa Clovis Uwimana wamenye hakiri kare amakuru y'uwabo yaguye ku rugamba muri Kongo. Ntibatevye kubaza mu gisirikare c'u Burundi amakuru y'umuhisi ariko barayabima. Kuwa mbere bamwe mu muryango barishikiye mu ikambi ibiziga by'abasirikare baguye muri Kongo bashikiramwo. Umukuru w'ikambi ico yakoze yaratutse abagiyeyo gusaba ko bobona ikiziga c'uwabo, arabarira ko atakiriyo. Amakuru dukura mu biro bikuru by'igisirikare avuga ko uyu muryango wahishikiye naho nyine ntibyoroha bakaguma bawutererana kwa kundi nyine byagiye bigenda babandanya nyine guhisha ko hari abasoda bariko barapfira muri Kongo. Hirya y'ejo kuwa kabiri inyuma y'umutaga niho biciye ku ntumwa nyinshi zikomeye byahavuye bikunda ko umuryango wa Clovis Uwimana wemererwa ko uzoshingura uwabo, ariko naho nyine bababwira ko bazobona ikiziga bagiye gushyingura. Ibyo byose bikorwa mu ntumbero kunyegeza ko abasoda bacu bariko baragwa ku rugamba abarundi batanatahura icogo rugamba ruzigira rumarira igihugu. Clovis Uwimana agiye akiri muto cane.
First Class Clovis Uwimana yavutse mu mwaka w'1998 ku mutumba wa Kibezi komine Mugamba mu ntara ya Bururi. Yinjiye mu gisirikare c'u Burundi muri 2020 yari afise matricule 87,116 akongera akagira HR 360 aho muri Kongo yari muri 4 batayo Tafoko. Nk'uko twabiheruka kubibabwira, intambara ya M23 muri Kongo iriko ihitana abasirikare b'u Burundi bakiri bato cane batari bwaronke amahirwe yo kurungikwa muri Somalia baja muri Kongo bizera ko bazohavayo baja muri Somalia canke Centrafrique. Uwundi murwi ubangamiwe ni abasirikare b'ipeti rya Caporal Chef basigaje imyaka mike ngo bakukuruke. Uwundi musirikare tumaze kumenyana ko yaguye ku rugamba ubu vuba ni Caporal Chef Desire Ndayishimiye. Yavutse mu mwaka w'1982 ku mutumba wa Muburi muri komine Gisagara mu ntara ya Cankuzo. Uyu yari yinjiye mu gisirikare mu mwaka w'1999. Yari afise matricule 51,266 HR 10,55,0. Yaguye ku rugamba muri Kongo ku igenekerezo rya 18 ukwezi kwa 11/2023 ari muri 6M batayo Tafoko, ndetse nyine akaba nawe yari muri abo bariko bararwana muri Kongo, kandi bakaboneka ko nyine yazize akarenganyo nk'uko nyine bagenzi be bazize akarenganyo. Imyidogo ni myinshi mu basirikare no mu miryango yabo. Abasirikare barabandanya kwidogera iyi ntambara bajanywemo badatahura. Barabandanya kuvuga umubabaro bafise wo kubona bamburwa iteka ry'umusirikare w'umurundi bakambikwa umwambaro n'ibendera rya Kongo, no kubona badasigurirwa iyo ntambara barimwo bakagwana no batumva ico bapfa kandi babona ko azira ubusa. Abasirikare bavuga ko badatinya kugwana canke gupfira ku rugamba, ariko bashaka gutahura ico bagwanira. Barababazwa no kumva bagurishwa amafaranga y'ikirenga agahabwa abatwara igihugu ntahabwe abariko barapfira igihugu. Baridoga kubona bakurwa mu Burundi igikubikubi batategujwe. Barababazwa no kumva ingene imiryango yabo ifatwa nabi iyo baguye ku rugamba. Abana bo bakaba batazomenya ico abapfiriye ababyeyi babo. Ibi biriko biratera agahinda abandi basoda bakabona ko ibingibi bidahindutse ibintu bishobora kuba bicane mu minsi iri imbere. Barababazwa n'ingene bagenzi babo bapfunzwe kubera bubahutse kubaza ibibazo. Ni benshi bavuga ko aho kugira ngo baja gupfira muri Kongo bazopfuma baheba igisirikare, kuko n'ubundi ngo ntaco caba kibamariye mu gihe bajya gupfira muri Kongo, imiryango yabo igasigara icunaguzwa ku rugero rwo hejuru. Imiryango yabuze ni myinshi ikiri mu gahinda kubera itigeze ironka ibiziga by'ababo. Imiryango myinshi ironka ubutumwa buvuye muri komine ko wabo atakiriho, ariko nta nsiguro bahabwa. Hari imiryango myinshi igidutabaza idusaba ko twibariza amakuru y'ababo. Umuryango wa First Class Desire Sindayihebura waraje i Bujumbura usiko uje gushingura uwabo, usubizwa inyuma utabonye ikiziga. Ukwezi kugira guhere atagakuru. Umuryango wa Caporal Chef Christophe Manirambona umaze ukwezi urindiriye ko bawuha amakuru y'iwabo, ariko barategereje baraheba. Hari n'imiryango ironka ubutumwa buvuye mu gisirikare ko wabo atakiriho, ariko bagasanga sibyo. Ibyo nabyo biva ku kuba abasoda bagenda muri Kongo bambuwe baranga byose. Upfiriyeyo bikaca bigorana kumenya uwo ari we, bigatuma nyine bafata amakuru atariyo. Imiryango y'abasirikare bafashwe mpiri n'umuhari wa M23 nayo irahagaritse umutima kubona atakiriko kirakorwa co kubarekuza, kuko nyine birababaje kubona leta igeze iki gihe atakintu na kimwe irakora kugira ngo irekuze abafashwe na M23. Aho ni mu gihe n'abasoda bamaze kwerekanwa ko bafashwe mu gisoda bandika ko batazwi irengero. Ikibabaza bene wabo bavuga ko bibabaje kubona umusoda bizwi neza ko yafashwe, ariko nyine igisoda kikandika ko kitazi irengero ryiwe. Aho bukera tuzobasangiza umwihwezo w'intwazangabo yo ku rwego rwo hejuru mu Burundi yemeza ko ibiriko birabera muri Kongo ku basirikare b'u Burundi ari ubuhemu bukomeye cane buriko burakorwa n'umukuru w'igihugu be n'abarongoye igisirikare.
ndetse no kuvuga ko nyine ari ubuhemu buriko burakorwa na Perezida Evariste Ndayishimiye w'ubwiwe n'abarongoye gisoda ngaha mu gihugu c'u Burundi aho bemeye gutanga amaraso y'abana b'abarundi bakabona amafaranga menshi cyane. Iyi ntwazangabo iratinya ko intambara ya Kongo izosiga ingaruka zikomeye ku gisoda c'u Burundi ariko ikavuga amakuru ahambaye kandi ateye ubwoba. Tuzababwira amakuru yacu hanyuma y'ibiriko birategurwa n'abasoda bakomeye cyane bashaka kwigaranzura Perezida Evariste Ndayishimiye n'abarongoye igisoda muri no minsi. Turahojeje umuryango wa First Class Clovis w'Imana, imiryango yose yaburiye ababo mu ntambara ya M23 muri Kongo. Turifurije gukira abasirikare bakomeretse. Turifatanije n'imiryango y'abasirikare itazi ko ababo bakiriho canke se ko bapfuye kuko nyine benshi ntibabonwa n'ibiziga biriko biratera abanyagihugu batari bake agashavu gakomeye cyane. Banywanyi bacu hari amakuru ahambaye cyane turiko turabategurira, turi buze kubashiriza amakuru yacu hanyuma arabana n'ibiriko biravugwa mu gisoda c'u Burundi aho umwanya n'umwanya ibara rishobora kugwa kuko abasoda nka bose bariko baridogera Perezida Evariste Ndayishimiye ndetse n'umukuru w'igisoda Prime Niyongabo bakavuga ko nyine batanze ubuzima bw'abasoda nabo bakaronka amafaranga y'umurengera aho nyine biriko birabonekera mu ntambara iriko irabera muri Kongo aho umusoda yandikiwe amafaranga menshi cyane ariko akaba atayaronka ahubwo akajya mu mufuka wa Perezida Evariste Ndayishimiye ndetse n'abandi bategetsi barongoye igisoda c'u Burundi harimo nyine Prime Niyongabo. Banywanyi bacu ni ngaha duce dusozera amakuru kabateguriye. Amakuru yacu nakagaruka. Ibihe byiza nibyo ndabipfurije.